Nyatanya zat kena sifat, zoirnya sifat itu kena zat. Lalu mana yang dikatakan sifat? Kalau dibuatkan istilahnya. Kalau dibuatkan istilahnya, yang dikatakan sifat itu adalah zat yang disipati. Kalaulah yang dikatakan sifat itu adalah zat yang disipati, patrikanlah ke dalam dada kita ini bahwa sifat itu yang sebenarnya sebenar zat. Jadi untuk melihat zat, untuk menemui zat, temui dan lihatlah kepada sifat. Karena sifat itulah nyatanya diri zat. Kalau sifat itu nyatanya diri zat, maka sifat itulah sebenar yang zat itu sesungguhnya. Contoh lain Bapak Ibu, usah antarkan ini ya. Kapas. Ya. Kemudian Dipintal dia menjadi benang. Kalau kapas ini, bapak ibu dipintal telah menjadi benang, maka jangan bapak ibu cari juga kapas itu lagi, karena kapas itu telah wujud, telah nyata menjadi benang. Kalau begitu. Siapa benang ini? Sebenarnya, benang ini yang disebut namanya kenyataan daripada kapas itu. Kalaulah benang itu kenyataan daripada kapas, ketika kita memandang benang, sebenarnya sudah terpandang itu kapas. Jadi, untuk melihat kapas, lihat sajalah kepada benang ini, Karena benang itulah wujud nyatanya kapas itu yang sebenar-benarnya. Namun, dalam bahasanya... Ketika kita telah mampu memandang kapas itu nyata pada benang, janganlah dikatakan benang itu adalah kapas, kapas itu adalah benang. Sampaikan pemahamannya secara bahasa syariat, benang katakan benang, kapas katakanlah kapas. Namun hakikatnya, benang itu tiada lain, itu wujud nyatanya kapas itu yang sebenar-benarnya. Itu memahaminya. Begitu juga kita memahami sifat ini Untuk mengenal zat Kenalilah sifat Kena sifat itulah kenyataan zat Kalau lah sifat itu kenyataan zat Maka sifat itulah sebenar-benarnya zat itu Maka sifat itu Kalau diberi nama Itu yang diberi namanya dengan Muhammad itu Bukan Nabi Muhammad Bapak Ibu Nur Muhammad Ya Nur Muhammad bukan Nabi Muhammad ah, Siapa Nur Muhammad? Nur Muhammad itulah yang disebut namanya Bahagian dirinya Tajali dirinya, cerminan dirinya itu Dan bayangan dirinya Disitulah dikatakan Allah Bahwa Nur Muhammad itu bayang-bayang aku Akulah wujud bayang-bayang itu Nur Muhammad itu bayang-bayang aku, dan akulah wujud bayang-bayang itu, kata Allah. Jadi memandangnya itu kepada Muhammad ini. Nah, siapa yang telah mampu memandang Muhammad, maka disitulah dia mampu memandang Allah bahwa Muhammad itu adalah rahasia daripada diri Allah. Nah, atau bahasa lainnya, ya... Kalau bapak ibu tidak pusing, tidak panjang-panjang lalek kata Ustaz, tapi tidak perlu dipanjang-panjang lalek kan. Ya. Nah, kalau tak pusing bapak ibu, Muhammad ini yang disebut namanya zahirnya Allah, ya. Sedangkan Allah itu itulah batinnya Muhammad. Zuhir dirinya itu yang disebut namanya dengan nur. Kalaulah di zohir dirinya itu adalah nur, maka nur inilah yang dikatakan wajah alulahu min ibadi juzan bahwa nur itu sebenarnya bahagian daripada diriku. Inilah yang disebut namanya bahagian daripada dirinya itu. Nur inilah yang disebut namanya tajalinya Nur itu yang disebut namanya kenyataannya. Nur itulah yang disebut cerminannya. Nur inilah yang disebut bayangannya. Jadi, Allah itu bisa dilihat. Allah itu bisa dikenal apabila Allah itu menzohirkan dirinya, menampakkan dirinya. Nah, kalau dia telah menzuhirkan dirinya, menampakkan dirinya, tampak dirinya itu yang disebut namanya Nur. Karena Nur inilah yang dikatakan bahagian itu. Nur inilah yang dikatakan tajalinya. Nur inilah yang disebut kenyataan dirinya. Nur inilah yang disebut cerminannya. Nur itulah bayangan dirinya. Maka disitulah kita wajib mengenal siapa nur itu yang sesungguhnya. Nah, kalau kita sudah mengenal nur, pasti kita mengenal akan rahasia Tuhan itu yang sesungguhnya. Kenapa? Karena nur itu tiada lain nyatanya akan diri Allah. Sekarang kita beri nama nur itu. Ah, lihat. Nur ini, bapak ibu, kena asalnya daripada diri Tuhan, maka disebutlah namanya Nur Ilahi, atau disebut namanya Nur Allah. Jadi, nur itu kena asalnya daripada dirinya Tuhan, maka disebutlah nama Nur Ilahi atau Nur Allah. An nur Ilahi dan Nur Allah itu. Ini yang disebut namanya bahagian dirinya tajali daripada dirinya itu Yang kedua Karena Nur ini tempat memandang nyatanya akan dirinya Nur ini tempat memandang akan rupa dirinya Maka disebutlah Nur ini dengan Nur Muhammad Jadi Nur dikatakan Nur itu Nur Muhammad Karena Nur itu tempat memandang wujud nyatanya diri Allah Pertanyaannya Bapak Ibu Berpisahkah Nur Muhammad dengan Nur Allah Jadi dikatakan Nur itu Nur Muhammad Karena Nur itu tempat memandang wujud nyatanya diri Allah Pertanyaannya Bapak Ibu Berpisahkah Nur Muhammad dengan Nur Allah Tidak Esa Bapak Ibu Sebutannya saja yang dua, cara menguraikannya hanya dua. Namun yang diuraikan, yang disebut hakikat dirinya adalah Esa, satu dia. Lalu kita turunkan ke bawah. Nur inilah sebenarnya yang dihukumkan namanya dengan Baharu. Nur inilah yang dihukumkan namanya dengan Muhaddas. Nur inilah yang dihukumkan namanya dengan makhluk. Nur inilah yang dihukumkan namanya dengan sesuatu. Nur inilah yang dihukumkan namanya dengan alam. Padahal, secara mana hakikat alam sesuatu makhluk. Muhaddas baharu itu tiada lain adalah tajali daripada dirinya. Kita sempurnakan. Baharu, muhaddas, makhluk, sesuatu alam. ya Inilah yang dikatakan namanya dengan sifat. Kalaulah baharu makhluk Wahada sesuatu adalah alam disebut namanya sifat. Lalu mana yang dikatakan zat? Yang dikatakan zat itu ya dirinya. Ini zat.